Lato w mieście wystartowało, można by rzec, z przytupem. Puławianie bawili się w rytmach latynoamerykańskich. Sobotnia potańcówka, która rozpoczęła cykl weekendowych imprez, zatytułowana była Havana Party i odbyła się na klimatyzowanym patio Puławskiego Ośrodka Kultury Dom Chemika. Zgromadziła wiele osób. Oprawę i ekspresowy kurs tańca zapewnili DJ Piotrek i Akademia Promocji Tańca Kamili i Bartłomieja Rudnych z Puław. Bardzo się cieszę, że na naszą inaugurację Lata w mieście przyszło aż tak dużo osób. Od młodych, dzieci, młodzież, dorośli, starsi. To pokazuje, jak bardzo potrzebujemy być razem, razem się bawić radośnie. Puławianie po prostu są tacy. I dlatego w tym roku bardzo dużo tych potańcówek, o które bardzo mi zależało osobiście, żeby prawie co tydzień była taka zabawa. Oczywiście oprócz innych wydarzeń kulturalnych, sportowych, rekreacyjnych. I dzisiaj, jak słyszymy, muzyka, tańce Akademii Promocji Tańca Państwa Rudnych, nauka tańca. I zapraszamy wszystkich co tydzień praktycznie do zapoznania się z naszą ofertą i wirujmy w tańcu. Razem bądźmy w Puławach radośni, weseli i tańczący. Już za niespełna tydzień zapraszamy na tradycyjną potańcówkę. 15 lipca natomiast na miłośników tańca czeka retro party, a pod koniec lipca koneserzy muzyki będą mieli okazję posłuchać i zatańczyć podczas Silent Disco. Wszystkie te imprezy odbędą się na placu Chopina. Zadowolonych klientów. No to co? Robimy logo?